Dobra. Ej, ale zejmij od brzegu wytryski. Obiecaj się, że to siłę. Nie, nie jest to tak nic. Ja mam takie łapy, не, тільки один. І то там щось напрямку. Ну все. Ale będę powiedziałem, że to chłopaka widzimy go miejsce. Да. No, dobrze. Это тільки сюди. Ліво. Поворот. Чому везуть навіть? Опять. Видите,